Vaffanculo. Sì. Vaffanculo significa fuck off. फक ऑफ। ले जी, आपको इटली में जो है ना वो एक गाली भी उन्होंने बता दी है, वाह फंकुलो फक ऑफ। फक ऑफ। Dai, inglese. Sì, inglese. Fuck off vuol dire vaffanculo. È pakistano, non lo so. Sì. Francia. Guarda, lo cerco in urdu. Ma la signori di YouTube lo cerchiamo in urdu. Sì, sì. In Urdu. फक ऑफ का उर्दू में तर्जुमा दे कहीं। Ma siamo sicuri che è uscito bene? Sì. Cosa significa vaffanculo? वाह Non ti फंकुलो arrabbi. भाड़ में जाओ। भाड़ में E che vuol dire Balmeo? भाड़ में जाओ के go to hill. Go to hill. Hai capito hill? No, non è così l'italiano. Vaffanculo non è così hill, è culo. Buco di culo. Loro non capito che vuol È dire. un po' diverso. Sì. E culo? No. Lui con Lui è grande, caro. lui è uno più grande. Lui è grande, grande, caro. Tu papà che lavoro fai? Piccolo capo. Tu papà che lavoro fai? Papà è commercialista. What's my name? Commercialista. In inglese. In inglese non c'è. Perché è una Come avvocato? sì. È un po' come. Oh, no. Italiano. Ragazzi. Italiano. E dici che cosa significa commercialista? In inglese. Book account, Accountant. control, book account. Karobbari machine. Oh, più grande. Commercialista. Big competitor. Do you speak English? Yeah. No. Manager of agent. Agency di lavoro. Manager. Manager praticamente. Manager, but no operator. For the count. Sì, sì. Number, statistic, Vabbè. event, free tax. Molto lavori di commercialista. Un commercialista fa molto lavoro. Il mio commercialista. Puoi fare video? Puoi fare un video? जी Il video diario. ये जो है इनका नाम मारियो है। Number one, me. He is number two. He is number one on the first. ये बेटे इनके नाम है फ्रांचेस्को, ये मारियो है, इनके डैड है पापा, पापा नहीं फ्रांचेस्को, मारियो
Lui è una grande commercialista in San Savero, vicino Foggia. Vicino Foggia. Sì. Mario, quale persone in Italia? Che penso del Pakistan come Pakistan? Pakistan è ingiustamente arretrato ultimamente per via dei limiti religiosi, altrimenti sarebbe un grande popolo, ma dovrebbe abbandonare certe ancore di religione che a tutti i costi sono così universali. Religione assiomatica non vuole. Allora, dice praticamente che la religione è il freno. Sai cos'è il freno? Sì. Che cos'è il freno? Freno mano? Sì, sto. Sì, sto. La religione è il freno al progresso del paese. Sì. Se non ci fosse religione il Pakistan crescerebbe di più. Marx, do you know Marx? Number one of communism, Deutsche Communism. Sì. Marx. Germania. Told, Sì, sì. disse, Sì. the religion is the oppio, the droga Sì. for the people. Have you understand? Sì, capito. Marx, grande. The religion is Marx. Grande scrittore. Grande scrittore. Religione. No, religione. Non è bisogno di religione. Hai anche bisogno di religione because you have it is necessary for you to have an element big. All people Tutti quanti need to believe in something. want You believe in one hope, God, one I hope, believe one in money. speranza in You one believe in women. Tu dici, mio Dio, Sì. o Allah, Sì. o Jesus Christ, o altro. Sì. Tutti diciamo, Dio mio, quando facciamo una cosa, perché non sappiamo, noi non capaci di fare noi tutto, allora andiamo, facciamo cose che attribuiamo a più bravi di noi, abbiamo bisogno di questo. Mamma mia, perché mamma ha sempre risolto i miei problemi. La leonessa Sì, mamma. attira la belva contro di sé per salvare i cuccioli. Sì. Capisci? Quindi la mamma, tu quando fai un guaio dici mamma mia, Mamma mia. Quando c'è problema che rimane mamma. oh, Sempre. ma no, Mamma dove sei? Mamma dove? Quando ci sono io soldi, mamma per the favore. religion is this. Ok. Va bene. Hai visto che è grande studioso. Molto grande. Tuo papà non è religione. Andy, Papa don't believe in anything. only believe on herself, himself. Yes. Un cane giapponese. Ma è una bellezza. Guarda che stile che c'ha, io dico. Sì, è bello. Cos'è lo stesso che? È bello. E poi il calore. Questo will be a great moment. Sì. Che Mario in this video. Anche Matteo arriva. Narcisismo. I want myself. Sì. Narcisismo. I am. Ok, in italiano nessun problema. Ah, capisci tu dopo, italiano. Allora, narcisismo è piacersi. Io piaccio a me stesso. Vai, fai una sfilata, fatti vedere, vai. Come here. Mario, quale persone è molto religiosa?
tu che dici? Molta religione, molto sbaglio. In Italia quanta Niente religione, poco sbaglio. In Italia quanta religione? Religione cristiana, cattolica, romana. Porcheria, tutto uguale? Diverso? No. Cattolici, la religione italiana ha subito molte evoluzioni. Perché i romani hanno occupato un po' tutto il mondo, l'impero romano d'Occidente, l'impero romano, quindi si è allargato, ha preso qualche cosa che non conveniva, perché la religione serve ad addomesticare il cervello. Tu dormire, non pensare, fare proprio qui e basta, credere. This will be the number one video. Se tu ragioni, poi condividi me operato e tu mi fai guerra, ti devo ingannare, ti devo ubriacare e a farti fare senza fatica quello che voglio io. Quella è la religione. Marx, number one. Do you know how many years Study how many years education he is? How Say, try. How many? How old are you? How many years have you? Oppure how poi how old are you? What is it? 35 vicino. What is your age? Ho 63 Lui. Che 63? 80 anni. 18. 80. 18. 18. No, 18 non so. Sì, lo so. 80. Teen, Lo so. 18, 19, 18, 18. 80. Invece My father is 80. 18 years old, si chiama Mario. 18. Sì. Mario è una grande commercialista. Lui dice che religione non è molto importante, solo importante i genitori. Anche, non sempre. La figa. Ci vuole anche quello. La figa è la cosa più importante per mio padre. Sì. Un uomo Sì. ha bisogno anche di sbagliare. Need to do something. Se non sbaglia vuol dire che non ha mai fatto un cazzo. You done something wrong, Perché chi non sbaglia you will never live really. non fa you niente. need to make mistakes. È una cosa importante. Sì. Invece errore è conseguenza di attività. Sì. Io ho fatto sempre sbaglio nella vita. Dalla mattina. Oh madonna. Bravo. Sei amico. So, Ah. did you understand what my father Yes, said? your father saying every time, everywhere. Oh, no. He liked very much fuck. Anche mio Questo è veramente bravo. Bravo. Che volte tu si conosca fucile sopra la cabina. Wrong. anche il mio pai. That was he's saying that our old, no, we, I'm not old. Michele is not old. Who is old? Who is old? Freedom, libertà. Tonino. Sì. Tonino è 60-80 anni. 74. 74 anni. E vicino di Mario. Poco meno. 6 years left. Younger. Sì, sì. Younger. Lesbian.
Less me. Less me. Just been. Less than me. Cosa vuol dire lesbian? Less, Than mancando. me. Less. I. Not. Event. Less than. Non. Quando si usa il less? Meno. Eh? Meno. Less. Non posso usare without. Less than. Posso usare without. Dipende, dimmi la frase. I have 60 years over it. More More than anche over. sì. Più. Ok. Over. Over più sopra. Ok. Oh, let's say something funny. Matteo, vieni. Matteo, Vieni in frame. Vieni in frame. Today we. ok. And now This t-shirt I like. come This t-shirt this was a Michele shirt. Michela. Michele. Michele. He did a present. This is short. A gift from Michele. Michele give you a gift. Yeah. This shirt. Lui dai un regalo per te. Sì. Sì. Come si chiama? Matteo. Adesso from siamo USA. adesso siamo con Francesco. Matteo from USA. Matteo. Ask something about USA. Matteo, tu sei italiano o americano? Rispondi in italiano o in inglese? Inglese. I'm born Internazionale. I'm born in Italy, but I lived 8 years in Non si sente. I was born in Italy, but I lived 8 years in the United States. Quanti anni quando tu vai America? I left to go to the United States when I was 4 years old, and came back when I was 12, 13. What do you friends about life in Italy anche US? Well, life in USA is it doesn't work for everyone. It's more of a lifestyle that it's either perfect for you or it's horrible. Like the fact that there's no health insurance, that there's no free health insurance, that there's guns all over the place. Some people absolutely love that they don't have to pay the extra taxes and that they can carry guns wherever they want. In America? Yeah. But some other people that no one's saying that they're better or worse. Some other people prefer having free life insurance, free health insurance, not having to worry about their neighbors shooting up. Did you understand? It's very interesting. Some people enjoy that lifestyle. Other people, no, it doesn't work for them. Which one do you prefer? American. American lifestyle? Yeah, because I feel like it's more of a lifestyle that rewards hard work. Like in Europe, to get fired in Europe, you actually have to try hard to get fired. In the US, you either put a good performance, continue putting a good performance, or you get fired. And if you get fired, you can easily find a new job. Here, it's much harder to find a good job, and they pay a lot more there. And there, the fact that they can fire you whenever. That's right, because you are my slave, right? Yes. This is. They are my slaves. You are a boss. No, My father is the big one. I'm a slave too. You are slave. I'm the father. I'm the little Slave the master. slave master, but a slave too. Chains of slaves. Slave that slave. I'm a bigger slave. Yes. This is my second year being a slave. I look forward to my third.
educational system which you prefer. American, any day. Like what? What difference? I think it's worse than as It's much better. Trust me, it's much better. Here, it's horrible. There, they actually have a. I'm sure that if I search some data, I can. Other than the fact that people like shooting up the place, it's fine. Trust me, it's fine. Obviously, I'm sure about the fact that if I search data, I will show you that I'm right. Okay, the base school system to high school is good. Then the fact that a lot of Americans are stupid shits that don't actually, care about other stuff, that's a whole nother thing. The fact that Americans don't really care about anything else other than their country and don't even know who fucking Hitler is, for example. Like, it's hilarious watching the YouTube videos where people go around asking, you think Trump is worse than Hitler? And they're like, yeah, definitely Trump is 100% worse than Hitler. It just shows how, like, it's not that they're necessarily stupid, it's just that they're closed-minded. They about their own shit. Go on, I need to search a thing. Okay. He's gonna switch. Okay, tell me another question. Okay, education system American is better than Italian. Italy makes you work more, but America makes it tolerant. It makes you actually want to go to school. Let's see. Describe about What is the work of your father? My father's work, Engineering. engineer. My father works in engineering. Her mother is me, commercialist, but lei work for the Camera di Commercio. Which you hate. That. Now you have to say in Italy it's possible that a bigger group of persons can do something like that. Do you know QAnon? Oh yeah, Joe Biden. His child. Everyone In knows. Italy, in Europe, this is impossible. No, because the thing is, everyone That's knows. mean that there is a big much portion of people No, that doesn't have any base no, I'll tell you right now. of culture. Facciamo un'altra cultura inglese. Stiamo e ci In sentono in inglese. America, they get more. His English is better than mine. Yeah. The owners. Oh, yeah. The owners of the news actually have stocks in various things, and most of them are things that include Democratic people. So they do get more money if, for example, a Democratic person won. That's why media hated on Trump so much. And why they overlook the past that this dude with dementia and like sniffing children. And he is racist. He's the most racist fucker in the world. Yeah, he fucking Joe Biden. He voted in 19. Why is a Democrat? He voted for segregation when he was in the Senate. But people don't know this. When he was in the Senate, he voted for I segregation. think he wasn't even born. No, nel Senato lui ha votato Non è neanche nato, parliamo per di... segregare le scuole. Ma la segregazione parliamo degli anni 50, anni 60. Negli anni 90 hanno riportato l'argomento perché c'era razzismo, no, vogliamo separare le scuole. Lui ha votato a favore di questo. E comunque, That's a big news. yeah, but people don't care because they're like, oh yes, the Joe Biden, hot old person who's still child. That's a really interesting. Joe Biden is racist. Yes, it's fucking Okay, racist. No, because
when he was young Yes. and he was a senator, Yeah, he voted for segregation of black people. Yes. I guess. Yes, he voted to segregate. Matteo, no, last question. In America, when you want to make a girlfriend, where is easy? In America, in Italy. In America. America. All the girls just want to fuck. They have a really open mind. Yes, In exactly. America. If you're black, if you're Jewish, if you're They don't give a African, fuck. They yes. just want a big Exactly. dick in their anus. Exactly. But the problem is, if you have a small dick, They want the biggest dick Yes. of the world in their big the vagina. problem is, if you have a small dick, you fuck one. No one else will go near you because that should be like, hey, you know that he has a small dick, don't go near him. And they're like, ew, and no one fucks him. It's hilarious. But if you have a big dick, they're If like, you're an yo, American people, the person you need a really big dick. yeah, because if you have a big dick, then girls are like, hey, you know that guy has a really big cock. You should fuck him." No, I swear to God, that's how it fucking works. And they're like, oh my God, yes, let's have a fucking threesome. Oh, our beauty. Do you know what is a threesome? No, Listen, answer me. Do you know what is a threesome? Three people that have Why you sex at the smile same then? time. When three people When have three sex. people have sex in the same moment. same time. Yeah. Cosa? That's a threesome. Threesome. Yeah. Threesome. I fuck a girl and there's also another girl. I fuck a girl with another girl. That's a threesome. Yes. Come in italiano. In Italy too. It's harder, but it still exists. I'm sure you have share experience. Come Me? One time. ah, One time it was fun because they were my just friend. I didn't have any relationship, any emotion in this experience. It was fun. I think it's just things to try. Nothing so try to special. do something special. It's a beautiful thing, but I think that fuck with one or fuck with two, it's even poetic. fun. It's poetic. Ok, adesso una domanda per te in Italian and one question for you in English. Which people who want to go in America, you give any message through my YouTube channel? Do you think? I have a good question. Maybe it's similar to yours. Do you still believe in the American dream? I feel like the American dream is only possible without Democrats. Without them. Because the thing is, if you're like Democrats these days want to raise taxes, want to make gasoline, the American dream is to ride a fucking muscle car, making fast stacks, doing whatever the fuck you want. That's not the American Yeah, dream. The American dream is going to America. with going to nothing. America Yeah. with nothing and make the big money. Yes, I know. When you have Democrats that are in charge, that are wanting to raise 40% of income tax, no one in the fucking world Voi is going fate to i actually get ragionamenti rich off. impegnati, va, Look at Italy. The only rich people here are the people that fucking don't pay tax. Francesco, Did you understand my question? Francesco. It was similar to yours. Yes. Adesso, in italiano, e quale persone vogliono venire in Italia? Tu che fare una cosa che come Italia. Allora, io credo che l'Italia abbia davvero il potenziale per essere il paese più bello del mondo. Sì, Non gli manca niente. Italia. Ha la più grande biodiversità del pianeta, Sì. come specie animale, specie vegetale. La differenza che ci sono così tante specie che non ce n'è in nessun'altra parte del mondo. Forse negli Stati Uniti, ma è anche molto grande rispetto all'Italia. Sì, sì.
l'Italia per essere così piccola è diversissima, quindi offre tanti tipi di cucine, una vita media molto lunga, qui si vive bene, negli Stati Uniti è più bassa. Il nostro lifestyle permette a una persona di vivere mediamente 80 anni, ma mediamente, perché c'è gente che in montagna vive 100 anni, se muore a 90 anni dicono è morto giovane, poverino. Capito? Quindi in Italia se c'hai i soldi vieni a vivere in Italia. Se hai una rendita fissa, non so, tipo un pacchetto azionario. Ok, adesso la ultima parola. No, mi hanno interrotto, stavo spiegando. Ok, va Comunque in Italia bene. miglior posto del mondo per viverci se hai i soldi. Se sei povero, run from here. Scappa. कह रहे हैं जी जो गरीब है वो यहाँ पे ना रुके जिनके पास पैसा है quelle persone che c'è molto soldi e qui bene quelle non c'è soldi Se tu hai i soldi, Italia è il più bel paese del mondo. Ma Va bene. secondo te preferiresti fare il miliardario in America o il miliardario in Italia? Io il miliardario in Italia tutta la vita. Io anche perché puoi avere cose. Là ti Cosa? compri Cosa di più? Qua se tu vuoi comprarti una villa, per esempio, una villa normale, ti costa 3 milioni. Là una villa uguale ti costa 500.000. Ma che cazzo dici? Io negli Stati Uniti. That's fake. Io negli Stati That's Uniti. fake. I went in USA when I was younger, and my friends studied there just for rent in Manhattan. One room, one fucking room. You paid It's different. It's fucking Manhattan. It's New York. $450 $50 for 1 month 4,000. a month. No food. 4,050 just for a fucking month, a fucking room. That's Fuck you, Manhattan. liar, That's Manhattan. liar. That's Manhattan. That's one of the biggest cities on the planet. No wonder it fucking costs so much. Even Italy, if you wanna make villa in Marina di Vesina non ti costa niente. Se te la vuoi fare a Milano, a Roma ti costa 5 milioni. Che testa di cazzo che sei. ok adesso voi parlate in urdu Ehi, vatti. no prima io dopo ripetere What? No. I need to know what oh, bene parole I say. bene parole tamam Tamam. तमाम Tamam. दोस्तों का Dostunga. बहुत Behov. शुक्रिया Shuriya. It's mean thanks for all our friends Okay. Thank you. जो Joe. हमारे चैनल को Channel go. चैनल यूट्यूब जो हमारे यूट्यूब YouTube चैनल channel को को देखते हैं देखते हैं. प्लीज Please Subscribe and activate like. the link. subscribe our YouTube channel our YouTube channel. I don't have Tu it. accompagni una restramannata. Ci sta andando. No. Stava difficile. Avevo da Bonucci. Cut this the last ok ciao the last one cut. Bye. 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 Understand?